Dal Dili Lapen, Dhansari Forest Reserve Arlo, Thengpi Kanghu ke Plakatum, Kilit Bar Pik Penajok, Thengpi ke Verji Angring Thepik Hangjanglo. Lason si Gracer Kem Dhansari Constituency ke Parlo, Dal Dili Lapen, Dhansari Forest Reserve Arlo, Aprang Prangki, Thengpi Thengprang Lyorseng Anpin, Bonta Tumi Pini Anke, Thengpi ke Raikom Ji Kalisi, Thengpi ke Plak Jo Parni Parni Ing Thang Vakta, Thengpi ke Plak Pusi, Kacerok Tokarat Atum Penci Than Pon Rigdi. Tangte Public TV Karbi Anglong, Achinel Kilangarat Atum, Thengpi Ave Pulote, Tomonarve Dojima. Lapen botor bokan sitami mejima, ilitum munit lapen, marab mareng apiatum sitami reng unjima. Bonta Dal Dili Lapen, Dhansari Forest Reserve Arlo, Thengpi Kanghu ke Plak, Paru Hom Baret ke Kumatsi Adailo. Anar lo ang sitami Thengpi Plak Baret Lapen ke Jor Kanghu dam sitami Arnivangta Plut Plepin an. Lasi Ingnam Raikom Sai Kiatum, Sai Deng Ponra Prabjin Pen Thengpi ke Plak Kanghu Atumapan, Prabjin Pen Kang Donasonte Misenji Puta Pinang Anarat Atum Pen Chithan Ponrinti. News Report Public TV Karbi Anglong. Non malam Karbi Anglong angkang pi along jud un playing un suarlo alam ki. Lason sini jang Karbi Anglong lakhat roksi kupili constituency angkang kandong khorsing rongphar arong amekar Mongol pator achor tahem awedet. Mongol pator kirila kachongda dam aphikro asangho along kadun joilo. Aru soamen dibika rong pipi. Api apu ahemke dok mukak ke hai kire rongpi arong. Uso inudlo auso artaningkan isiwet lang bonta labangso oso aphan. Apai abang suri kepen cojor kang det pusi achor Mongol pator abang cethanpon. Lapen ke katpon abang ta sarmalo pusi thanpon. Mongol pator ahin pen ningri ninglakpen chuningri pon. Madulet heglong sitame lanili mobile number 8474017362 along nang pachini bek tha pusi chuningri pon. Lapen Karbi Anglong Women Justice Forum lapen hampang asong doan atuma phanta nari pibek tha pusi chuning ripon. Tang te alang li kaning jepon alam thele angton pen arjupon ikha. Kardong. Nang ligi sungge pholam je than tha. Ni ligi sungge po hello. Nili hemasor chiklo jon anlo. Hema nang chilili tasi usu lapen alang no anta chiklu yona phit dam eta hema chili de lasi ngale dum han kira bang cho hang tu nasi nili bangta alang phan pingkhati kangling amat nili bangta pu kachong dara hin nasi edu nang koklo kavia polo ke kechu long legi you know we kacang dara dem kunam no kacang dara dem ke dak Kerala lilitum non do bom ke dak wilikar robola rock yo na huelo arobola baganta ama nilitum ta la esumar chan apolo he ama chongda chatulo nang kol khave polo ama la si nalitum ajara bidi pensame nili he masar phan nang theglok pulote mane nawan pibek tha mate hala nili tumarong kandong rong phararong langkar rong phararong khorsing rong phararong constituency kopli homasti nat mane theglok pulote na kandong rong phararong nang apa thonia phansi nale tume hin pen na chuning dilo nang limen nilimen ke mongor pator ko nili rong ke kandong rong phararong khorsing rong phararong si ame karlo nili nang li hema sormen son la nili hema soramen ke divika rong pi apu amen ke bidarong pi pae porong ke dogmoka ke hati ke rong pi rong tenan nang li hem osomar tekang kok pubangen te arta ko an bagdolo ningkane si dolang chukedam chuning kedam tang ningkan si amhang theklo pining
non kidam tanga apujaan ningkani sivelang arkum rok arta sidulang jong si kijor ahogahak pulote alang litum lapen ar hem meke chopen kisong ke pho a hem tun aphan manja town committee lapen manja bazar committee atum kerap kapajildam munit akai along ke kisung ke iswet madu abang phule phu sita kisung ka chetong arni prek jam lapuson anvet kisung ke iswet lason thosi pre ni phai thong ke braisi adap apor malam manja town committee lapen manja bazar committee atum chelangsi hem meke chu pen kisung ke pho abang phu sarsing rongpi atum aphan kerap kapajildam lason sikedam tang pre thong kep ajo por phai progra team apor malam manja hospital pen chepat hengno sarsing rongpi ahemi chodetpu abirtalong si manja town committee lapen manja bazar committee atum tong seko pen kerap kapajildam abirta nangpale laso hot manja town committee a chairman Gotom Hanse manja bazar committee a chairman sarsing ingti lapen arya sangho atum chetongdo to tangte nangli hin pen pini ke than pon ni apang si nangli tum ni sa tumhan nang ka humbi pok chulo la la ni tum ke la da ke bang lam thi bang ke ni tum town committee la pen bazar committee ni tum chelang pen patowe ajo he me chodet bang so nangli tum apoli apu ko ka pi ri tame badak ipakta velo kasi abang so kapajok ya pan itu masabet kami alang itu malong na hindi sih itu masabet kami ini ya itu na pan kendang dok boleh pokok lah blanket high kami alang kerap ya pan itu tahun komisi lah penjaga komisi orang lain itu nang limen cet ne gini milimen saat ini manda bola komisi presiden itu kasi nili itu kangtung banget lalu non alang li itu jiadim antar non abido la si militum town committee bazar committee ai hin ben kachulung lidam ji pu bangal lalo itum ka janglong numas council CM sir Dr. Ram lo hang alang li ke rata phan ching hon hectic abang ku abang bot kidu kelang tum han kelang alang li kenan militum stami gunong lo la si non la dak stami alang li kidu thai be kita thai be lo la alang li phan stami militum town committee lapen bazar committee hen pen sar Dr. Ram hang phan stami dak alang li sarsing rong pi ahem tunaphan pini sondak kerap pajiri phan militum town committee lapen bazar committee lapen ahem tunatum pen pen stami sarap han chuning pon le ke the ke ding tung phan non nang le hem la son agot nai porok pen a phi nang le ke the ke ding atung kong atung phan ko pisi message pi ang tung नीली के बेसिक कोई मैसेज टिपिकल के मैं लालो जे नीली जो ये तब पुरो जे मांजा आता है तो टाउन लो ना पेन थाना का दो लो ना बताए ता लासो किसुम दो लो नीली फ्रेंड ना कौन अंत में रखना किसुम दो लो तो फायर ब्रिगेड को हम मांजा भी बदल ला बैठी ग्रुप लो ऐसी नॉन फ्रेंड ना लासो मजा कमी कोबा ली का लासो किसुम दो से लेके फांसी dak manja long or thama long tang khai ge gari ane 2 ghonta bina po jai lao thiri ma da sini ate nang li hun kan la pardonga mas konsela tumhan punya tara kan ke hamen ni dom la bang ke ahol lo ni mani da avidet di kirap ke tang tu lo fi kami bang triti tu kirap di kirap ri sini po ni bang sini ri po ni pan arab tha puta nangrab ri bang pu dekhe ni hin den ma ke arab noi pu bang lo teni ni kan ni den ta kirab ri ke la ke bang priti tinsi bang sing sai ching bai po ni bang arab tha pu bang ta sot bin bang ni bang ta dekhe de lo bang arab ri pulon te ni ke arab mo bang tangte nangli hem tun mi chompon de lo la soa attack ko pipi hormu ki lukson ko ana hormu ki lukson do dak nili ke oh
kenangan deh di hormulu lah dah tuh non mana sap ini handphone cuci pon kepangro lo cuci pon lo dah cuci lah lo angton bisa nang cuci lah ini non mati pun mana tension mah pada dia kalkulat lo punya kenangan itu dulu kita ejek pilar ban dan non yang kantong kecil lo kami mana 60L above hormone dah lo deh tangka kering mana itu tangka kering bangke hisap sila ni kahen ni lah pelipur non naik bang mana assessment ni lah silam silang dulu lah bang nang limen cita nih gimana nang limen satu rongpi manda rongpi arong lihin pen pini ison bozar komiti tahun komiti tong sikot pen nang lipan isi akirap nang lo nang li kopi tu je ini dulu kita lah ambil mana mata teh dan kita dapat longkrong lo anda bikin kali mana nili panjen non tongsi kot pen dola tumke kinang sok kopi dola so hormone pangan label pon dola komiti ya menjaga komiti bukan suruh lo atema lason takasi rutin na kisung pandemi kirap dunji barab dun bumpu busi da ni thola apola bang mesen ang denglo denili non mane lamda ni uta di mane ni na matha mane ni dan tami la tin la anje matha the to ye ajo por tami la tin bang ni patung ni to wati da non ata vi tami ni tin ni na hok ka vi sai ni ka ba puli ko la ka vi pin la rata thalo prong Silaso aquí yo ya no hago non consigo tengo y todo el mundo lo toma ya tengo anu mi tenai bisa an di ya ni aro lo ko churu ya senti